Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni i Lai Siangtho simnate tungtawnin nidangin ah lungdamna Lai Siangtho bulphuh in kigenin, tuni Lai Siangtho masa sungah zong en le hang, Lai Siangtho masa sung zong pan tawmkhat hong gen nuam ing. Siampi lian ahi dingte Pasian i teelte bek siampi ahihna thu teltakin i mu a, tua khit ciangin ah hih siampite pen Melkhizedek siampi guizui i ci hi. Tua ahih manin ah tu laitak a i tel dingin Lai Siangtho lui sungah Aaron siampi guizui cih om in ah, tua siampi liante Lai Siangtho siam Farisee-te cihte tu laitak a siampite tawh kibang lo hi. Aaron siampi guizui i cih ciangin Aaron siampi dingin a kiteel in ah, tua Aaron i a tate, a tute ci ni, amau i beh le phungte bek siampi suak thei ahih manin tua siampi guizui, Aaron siampi gui hong bei hi. Ahi zongin ah tu laitak a siampite pen Aaron siampi gui hi loin, Aaron banga a teeltuam Melkhizedek siampi gui kici hi. Tua in bang a cihna hiam cih leh, Aaron pen Pasian in vantung panin a teeltuam mahmah ahih manin ah Aaron pen teeltuam siampi kici hi. Tua ahih manin tuni a, tun laitak a eite lak a om siampite zong Aaron bangin a teeltuam siampi hi in ah, ahi zongin Aaron siampi gui hi loin ah Melkhizedek siampi gui kici hi. Melkhizedek i cih ciangin a bang ci hiam cih leh, Melkhizedek pen koi pan a hong pai cih thei lo, khanggui nei lo in ah, ama i tu le ta suan le khak om lo, ahi zongin ah tua siampi gui pen kipsuak, Pope masa ahi Peter panin ah tu laitak a i Pope dong ci ni, Pope Francis, hihte pen Melkhizedek siampi gui, Pasian in a teeltuam ahi zongin amau i a zom ding, a zalaih dingte pen beh le phung, si le sa vai tawh hi lo a, Pasian in a teeltuam siampi gui kici hi. Tua ahih manin ah tu laitak a i siampite pen Aaron bangin Pasian in a teeltuam Melkhizedek siampi gui kici hi. Tua ahih manin ah hih Pasian nasem ding siampi lian a suak dingte hih Hebrew Lai Siangtho sungah nakpi takin gen in ah, tunglam panin Pasian in aana a piakte lo buangin ah siampi sem thei lo ding hi. Topa Jesu mahmah zong a Pa kudai in ah aana pia in ah, tavuan pia in tua panin siampi a sem hi cih Hebrew Lai Siangtho sungah teltakin a hong gen hi. Tua khit ciangin ah Salan Lai Siangtho sungah zong Melkhizedek bangin a tawntung siampi ci in ah, a tawntung siampi Melkhizedek ci in ah hih Lai Siangtho sungah i thei hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah i leh Topa Jesu in bang theisak nuam hiam cih leh, savun um thak sungah sapithuai a thak thun ding, puan thak pen puan thak tawh phawh ding, a lui le a thak gawm lo ding a cihna hi in ah, ama mun ciat ah zang ding cihna ahi hi. Tua manin hih mi pawlkhatte in ah Khristian i suah ciangin ah hih Topa Jesu i Lai Siangtho hong hilhnate telcian loin, monu le mopa, hih lai mun santak ah Topa Jesu nungzuite in ah an tang loin Topa Jesu tawh an ne khawmin nuamsa in omin, tua hun laitak Tuiphumpa John i nungzuite in an tang ahih manin, ahih kei leh Pharisee mite in zong an tang ahih manin, amaute i ngeina tawh kibang lo ahih manin lamdang sa in ah Topa Jesu kiangah dotna na dong hi. Bang hangin na nungzuite in an tang lo hiam na ci hi. Hih mun santak ah Topa Jesu in bang hilh nuam hiam cih leh, pianthakna a hun a thak hun tawh kizui in ah kikhelna i zat theih ding hong deih a, nuam hun om ding, dah hun om ding. Mopawi zongah molate zong mopawi bawl ni nuam nopsa mahmah ding. Ahi zongin ah a nuntaknate sungah haksatna zong a thuak khawm hun om ding, a lungkiat hun om ding. Tua hunte khempeuh nuam hun om ding, dah hun om ding. Tua hunah nuam khawm ding, dah khawm ding cih hong lak hi. A tawntung in ah pawi bawl ding hi lo a, pawi bawl hun om ding, kidek hun om ding ci in ah i pawlpi in zong liturgy ci-in biakpiakna i neihna ah tua bangin a kizui ahi hi. Tua khit ciang bang theisak nuam lai hiam cih leh, a hun zui-a kikhelna hih Pharisee mite in ah a hun zui-a kikhelna thei lo ahih manin, amaute in Pasian deihna zui-a kikhelna, pianthakna om ciang lamdang sa hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah um lui le um thak a gentehna zongah eite in zong tuate a mun zui-a zat siam ding zong hong hilh hi. Khat veivei ciangin ah Khristian i suah khit ciangin, Topa Jesu i up khit, i san khit ciangin eite in ah i ngeina lui a hoihte zong i nusia kha hi. Tuate zong man lo hi. Khristian i suahna hang tawh i ngeinate laih ding hi peuhmah lo a, i ngeina hoihte, nu le pa tungah itna i neihnate, sa kingawhna ahi zongin, zu kilupna ahi zongin, tua bangah itna lah a khat veivei na hoih sepnate, tuate pen i zuihsuak ding a thupi hi. Pawlkhat tenah Pasian thu um khin, piangthak khin ing cin Topa Jesu nungzui inah u le nau beh le phung don nawn lo, lumuzi cini tuate kin nawn lo inah tua bangah i omnate zong man lo hi. Topa Jesu a lui le a thak a cih tua bang ahi. A mun zui a zat theih ding cihna hi. Ahi zonginah tua u le nau beh le phungte donna, lumuzi ngeina i hihna hang tawh Pasian tawh ki-itna a kipelh le pen tuate pen nusia ding. Pasian tawh itna a hong khangsak ahi i ngeinate, sanggam ki-itna, u le nau ki-itna, pi le pu ki-itna, sung le pu ki-itna, nu le pa le tate ki-itna i ngeina hoihte pen Khristian i hihna hang tawh nusia lo inah tuate zong amau mun zui inah i zat siam ding zong tuni Topa Jesu inah puan lui le puan thak phawkna, sapit huai um a lui le a thak, huai a lui sungah, um a lui sungah huai a luite koih ding, um a thak sungah huai a thak cih bang ahihna anah a mun zui a zat theih nading zong hong hilh hi. Tua manin eite inah tuni Khristian nuntakna ah tuni bangci mite siampi suak cih le ei siampi in bang siampi hiam cih hilhcianna i neih banah Topa Jesu in bang deih hiam i nuntaknate ah a munmunin zang siam ni cih hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin tuate khempeuh eite nuntakpi inah i nuntaknate ah Pasian deihna zui-in a mun zui-ah i zat siam zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.